Video kuri longle de anta bonai det. Chupke chupke. Hey, Vishal, Vishal. Yes, finally nangle-etlo nelitum. Lake madu ta chiniji, neli nangpaklangpo yo. Ladak ke madu ta chinilo, Diphu along pen ador kesonei mate ador kekomnei kelongver adim Vishal Mega Mart along nelitum pini shopping kuri damji, lasi labangso video nanglangdun thornon. Chance tiklo del ho. Ada ta lasi klangverlo video lo. Channel. Ata pura lo ti Vishal, Vishal. Yo. Shopping kuri am poda hedi. Pilane. Pilane nanglangdun bom ladak longlapji than ta. Apa namo? Halo ta dalai. Ini dok doni bini anta. Dah. Nah. Siapa? Sunil, Omsar, and Tanri. Video kuri longle de anta bonai det. Chupke chupke. Lasi pot hai ya pil ha. James lagi army. And then Dopik le, Sunil ta pen an ponlo pini ke di. Ini joy si video ke bonai ja. Mo Sunil nangthe an longlok tel ta ekdom. Komat po. So pini bai nampon-etlo kadokave. Lasi mo nangpaklangpo ko pisi nampon ma. Dei. Are you all my personal dreams? Okay guys, finally Vishal along pen vang-etlo, non abang ke kopi pisi kevan ma nangpaklangpo nanglitum aphan. Dopik kevan ason hedi. Metal achoi ta longji aja. Uni la phubong korok. Labang ikon la price ke? Ador kom hedi, 149 only. Yes. Lai paklo mati di. Tatai paklo mati hedi. Tolong ke. Lata lo. Labang ke shoes. Jo. Sport shoes. 349. Okay, plus laso alogot ke la sock vanlo. Lapen te isi interesting abang ke lahenlo Barbie pencil book ja. La ladak hedi. Hala Lukhimi atum aphan, Lukhimi pen Larsi-im. Latum ke ning hang-o mati di. Lalo. La duita vanpilo, lapen te pillow. Yes. Labang ke home beautiful. Yeah, love, love, love. And laso logot lata dolang. Lalo ya. Okay. A bag ta. Jo. Anam abang ke pon ano. Anam abang ke ador so pikpik nangthan thelo. 99 rupees only. Jo. Lapen lake isivet lo ya. Dei. Anke. Oh, la dolang special last one, lahenlo jo, labang ke. Start. Yeah. And a-list abang ke dingpik ya. Ada a-list lo ya. Keding soli. Oh, pini abang ke lakpik an non haladak, non hesi abang lang mati di la vangdet pen. Oh, netum vangdet pen. Non unboxing kuri phitlo, nanglitum aphan paklang phitlo. Lasi non abang ke alomso, mane, kelaklo, lasi alomso apor sangjo henang non malomso lo pulote festival along dunpo, hala KYF along ledunlo pulote haladak video tangko nanglitum aphan nangpaklang phitpo. Lasi lapu-an vetlo.